Hola, te presento la aspiradora de servicio para fotocopiadoras multifunción. En este momento vamos a proceder a abrirla y vamos a ver los accesorios y en sí el producto de la aspiradora. Ponemos aquí, tenemos lo que es la manguerita de succión, su cable de poder, completamente nuevo, y el acople para hacer el trabajo en diferentes módulos internos del equipo. Vamos a conectar su cablecito de poder. Esta aspiradora tiene dos velocidades, como podemos apreciar aquí. Vamos a colocar su manguera de succión y el acople que viene con su cepillito para la limpieza. Pues aquí tenemos el primer nivel de potencia de la aspiradora. Apagamos y aquí tenemos el segundo nivel de potencia. Para hacer una limpieza más profunda en el equipo tenemos este accesorio que es más flexible y podemos ingresar dentro de la máquina donde realmente vamos a necesitar la flexibilidad para tener nuestro trabajo. Tenemos una aspiradora que tiene bastante succión. Para finalizar, también tenemos el taponcito de la aspiradora. Esto nos sirve cuando nosotros la movilizamos para que el polvo del tóner no se salpique. Recuerda que puedes encontrarla en Equaprime a un precio insuperable.